Уажәтәи асезон иақәшәо ашәырхқәа иреиуоуп афы ихуа. 15 мш рыла Аԥсны афатә експорт 40 тонна рҟынӡа афы ихо аднакылахьеит. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, аӡырмашьынақәа рыла иааганы иаларҵон, ҳус арманшәалоит рҳәон ҳахьрыҿцәажәоз, аԥара напынҵа ирырҭоит. Витали Чҟәаниа афы ихуа рыдыркылоит ҳәа игәылацәа рҟынтәи ианиаҳа, 200 кьыла Кындыӷ аҟынтәи иааигеит. Еиҳа имариоуп, уааит, иалоуҵеит, уцеит, ҭынч ус ахь, еиҭахгьы ус ҳамоуп, еиҭах ҳақәшәароуп. Ушьҭа иаҳдыруеит иахьаагатәу. Измоу изыҳәа иманшәалоуп. Ашәыр адкылара асезон аныҟоу аамҭазы наплак аус ауеит ашьыжь асааҭ 8 инаркны уаха асааҭ 20-нӡа, аха иҟоуп ари аамҭа иахысны аус аныруагьы. Ҳара ара ҳаҿуп адкылара амандарин, афихо, ашәырқәа. Иҟалоит ауаҩы харантәи данаауа, днаҳзаслак, ҳнеиуар, ҳшьыдышәкылома анырҳәалак, ааи, ҳаанкылоит 10 рзы, 10 рҟынӡа, 12 рҟынӡагьы. Кьылак афы ихуазы 30, 35 мааҭ аԥара рзыршәоит анхацәа. Амала ирыдыркыло алыҵ зынӡа иссамзароуп, иагьҟәаҟәамзароуп. Ара афихо иҳадаҳкыло, ари ишьҭаҳҵоит ибжьымсырц азыҳәа. Мала афихо иаҳго ибзиоу, аҵла аҟынтә иҿыхоуп, агәыбжьанытәи иҟәазу афихо. Инаҳгалак ашьҭахь аиашьыкқәа ҭаҵаны абрахь иҳаргылоит, ибжьысӡо. Ара ишьҭоуп ҩымш-хымш, нас афура аауеит, афура иҭаҵаны Урыстәылаҟа ҳашьҭуеит. Анаплакаҿы архьшәашәагатә камерақәа 12 ыҟоуп уажәазы, хкамерак рҿы афы ихуа шьҭоуп. Ари архьшәашәагатә камера ҳәа иашьҭоуп. Араҟа аҳауа ахьшәашәара 2-3 градус иреиҳам. Уажәазы араҟа ишьҭоуп, ишыжәбо еиԥш, афы ихуа 15 тонна рҟынӡа. Аха аспециалистцәа излаҳарҳәаз ала, араҟа ирҵәахыр алшоит 150 тонна рҟынӡа ашәыр. Ҳаԥхьа ишьҭоуп ацитрус шәырқәа реингалара аамҭа, макьана мҽхакы ҭбаала аҿыхра иаламгац. Анаплакы азыхиоуп ари ашәырхкы адкылара, амала уи зларыдыркылараны иҟоу ахәԥса макьана еилкаам. Ашәыр рыдыркылоит Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла аботаникатә мҩаду аҭыӡҭыԥ ала анаплакы Аԥсны афатә експорт аҿы. Араҟа излаҳарҳәаз ала, ари аарыхратә сезон азы афы ихуазы ишьақәыргылоу ахәԥса 30, 35 мааҭ шыҟац иаанхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.